Heupu taef maqngeur, yawqpu yawq-anr khawf, yawqgar yawq-anr khawf, heupu-anr iqnan pyeuf-eu lof-aer, nishawq arpaeq ngaq ha pu-anr khawf tiqnan pyeuflar mae. Heupu-anr pyeuf-eu heu yawqgar yawq maqpyeuf-eu dzeur-euq pyeuf-eu maqngeur-a. Yawqgar yawq maqpar haw-euq par-eu maqngeur-a. Teu-aq, ธรรมชาติ laer ya aer nga. Teulof ghae teulof jav-eu mae laer lawr, gar lawr teulof-aer yamawf-eu mae laer. Nar teumirnae pyeuf-eu lof-aer pyeuf-eu gar mae. Ngaq-euq cawq saqlaq tiqdeuq-awq nav nae aer-euq dawq arlawq, saqlaq deuq-anr baflmr-awr nae zaqlanr deuq-aer ngaeq-a lawr povjawr-aq, zaqlanr deuq nymr aqkar nishawq maqbi ghofdov-ir ni yarkmr taqmr coq-ir lawq. Arlawq, ngaq-euq cawq saqlaq-aq, ardov tar aqyawf nar-aq, 57 khof khov ngae nae aqyawf-anr mawrdanq bae. Arlawq, aqyawf-anr mawrdanq bae 57 khof khov ngae nae Jarlif dzaw taf-eu laer jav khoer ngae, bala nyiq siq smr siq khaq-anr tiqpov dzaw-aer nga ma arlawq. Dzaw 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 nar-aq, arnan dzaw keuv dzaw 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 ghae laf nar-aq, 11 khof dzaw-eu tiqjeq jav-aer, 1 khof 4 วิชา 11 khof dzaw nae dzaw jir-euq saqlaq smr ghaq jawr-aer, aqkaq-euq saqlaq, ngamaf dzaw jir nar-aq, piqtaeq-aq, ngaq-a cav jir nae arlawq. Nar ngamaf smr ghaq khoer nar, ardanq bae-euq saqlaq ghaq nar, saqlaq ardov tar aqyawf-aq, aqcav nae mr-ir-awr nae aqkaq saqlaq ardanq bae-euq ghaq arlawq. Aqnar, nyiq ghaq tiq ghaq nar ngamaf, smr ghaq tiq ghaq nar saqlaq arghoe teugar jawr-eu teughaq mae arlawq. Nar nymr nar jawrganq luf mae arlawq, aqkaq saqlaq khawf myav jawrganq luf mae. Nar heu smr ghaq nar, aqyawf nae dzaw jir-euq baf laer janrnaeq laf-eu heu, yurkeuv-euq smr ghaq jawr-eu taef-a laer gar ngaq-a cav naeq lawr. Nar khoer nar aqjox janr nga aernar aqyawf nae jawr ngae, 11 khof jawr ghae laf ngae, heugar nae aernar-aq, naqler-awr nae ngamaf nymr nar ciqcur saqni jawrluf-eu arlawq, yawqha jawr nyir yawqha jawr nae yawqha heulof mrluf le. Sanqpaq Miqyaer jir aqdui-anr aertaq, iqnan-euq heuzir-aq, jan-eu jeq hawr nae noeqtmq-eu jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq, heuzir lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq-anr maqsiq nya-euq nar, tanqdiq boeloe caer laer civ-eu tersar lof-aer manr nar byov-ir taef mae laer heulof aertaq. Khoermirnae, ghoer-eu gaq-eu jeq-aq tiqjawr-ir maqya bi tsaev-ir-a jeq. Arnyaf mirtsaq khoertav maqjir-euq nanrkaq, yawqghaq navluf ghoer-eu gaq-eu jeq-anr geufmawf-a jeq. Iqnan heugar jawrluf-eu tsawrhaq teu ghoer-eu gaq-eu maqgeufmawf-eu tiq ghaq maqjawr dur le. Aqcawq-anr maqja keuv ngar ngaq-euq miqyaq nae gaqnaeq laf-eu geufmawf mir-a, aqmyan kharluf geufmawf nya. Arlawq, nawmaf jir nawmaf-euq khaqdzerzaq nae gaq-eu geufmawf taef-a. Gaq-eu yawfjir teu jir ni gaq-eu baqdanae nga, pu jir ni gaq-eu baqdanae nga arlawq. Heu mir-a gaq-eu jeq-a yaer huiq-a. Nar teumirnae ngamaf saqlaq deuq-aq zaqlanr deuq nae gaqnaeq laf-eu geufmawf-eu aqjox ghae nga aernar, ngaq-euq cawq saqlaq tiq ghaq aer-a. Aqyawf saqlaq tiq pu-anr bae ngaq khof geuf nae ghof-ir-euq jeq, ngaq khof geuf nae aqyawf ghofdov ir-eu ghaq. Heu-aq nawmaf maqjanr taq-awr janr nga laer maqjanr nga laer maqngeur aerkhawf paqsoq paqkav gar saqlaq ghawqmya ghaq jawr-eu mirnae ngaeq ma lawr arlawq. Aqcawq yawqgar yawq-eu saqlaq lar nar, paertanr sheudan sheudan-anr bi ghof-ir gar nae, aqyawf ngaq khof jawr ghae laf-awr ghof-ir khawf ni paertanr tiq tanr-ir maqya shaq jeq. Nawr saqlaq heughaq-eu dawq-anr bae nawmaf narhaq-awr sher ghawqshar shaq-anr maqghae nya lor. Arlawq, nar ngaq-euq cawq saqlaq khoerghaq ngaq-anr dawq heulof ngaeqnaeq laf-eu dawq yagaq ngae arlawr ngaq-anr jir ni ma narlar laer-aq, arlawq aerlof ngeur-a. Daef-eu navmaqtser nuigaq laer aer-eu teu lawr. Nar khoergar nae nar, ngar heulof maeqnaeq arlawq, aqcawq-anr heulof ja nar, nar heu-aq yawqha lawr. Nar teumirnae ngamaf saqlaq heu aqjox lof ghae mawf nya laer aernar, tiqpov-awq nav pu yaq-eu khanqsaer jir byaqmawf nya tiqpov-awq nav lawr. Paerkhanq teu kanr-aq arlawr ngaq saqma shir nae gufnaeq-a nawr aer dar arlawr huiq gar dur laer. Aqcawq heu kanr-aq ngar khoer ngaq-eu nae khoer nae dm-anr nae can ma aer ngae maqya ja nar jir ghawqshar shaq-aer ghae nya. Heu-aq ngamaf saqlaq gar ja ma yurjeq arlawr dov-a mirnae arlawq. Heudeuq nar aqduimaf Kalizaq deuq sharnoeq paq-aer ghae, 25 khof maqngeur nar 10 khof mrnaeq laf-awr nawq-euq zaq-anr zaqmyanr myanr-awr, nawq-euq zaq-eu shaqzanq zae ngae guiqlanq sharnaeq-awr, nawq-euq pu-anr dae-anr bae shaqzanq ghawqmya jeq tawqpir naeqlaf-euq khoer-aq, dzaqlof dawrlof ni laer maqngeur, nuigaq laer aer-eu teu hmq-anr bae mawf-a de. Saqlaq yawqghaq navluf arlawq, aqyuif aqnyir deuq-or arlawq, tiqdaev nanr maqbi dzaq nya. Aerkhawf yawqha janrnya-eu jeq arlawq, nuigaq heu hmq bifnaeq nya nar, saqlaq khoerghaq jir nawq-anr gaq mae laer puyaq deuq-anr dawqcawq heulof bif jeq pyeuf ma arlawq. Nar teumirnae nawmaf-euq khanqsaer jir jav mae arlawq. Aqcawq-eu taef maqngeur-a, Miqyaer-euq seqleq khanqsaer jir jav mae arlawq. Aqtov-aer nar garkawv heukawv tafler ni ja-eu-aq ngar heulof-aer taef ma arlawq. Heugar nae nar ngar ardov tanr bae hawr nae, aryuif-anr bae, aqyawf aqnyaf-anr bae aryamq bif ma arlawq. Aqjeq laer ngaeq nga laer ardov tanr hawr nae aryuif nya. Curluv-aq tserpov mawr-aq curluv curluv laer mawr, awq-aq tserpov mawr-aq awq-aq laer ngeur maqmawr nya beuq yawjeq laer aqjeq par ja nya lawq. Nar khoermirnae uqshoe kharja lof khar ngaeq lof taef nga lawq. Ngar gar jawrluf-eu 25 khof, aqkaq khof nar 26 khof-aer ghaq ni byanlar-euq mir-aer, nar aqkaq khof nar nymr tsanq nui khof khof tser byanler-euq mir-aer, aqnaq naq-ir ma laer tsafgaq taef-a lawq nar lawq. Nar ngar ghaqnaq naq-ir gar nawmaf duikeuv larkeuv naeqlaf-anr nae kurgaq dzaqgaq lof-aer laqkhaq caw caer naeqle-euq guiqlanq bihuiq ma laer daef ma. Nawmaf zaqguq zaq daefzir myanr mrzir shaer daq dzarni-euq myanrni mrsiq laer, ngar Miqyaer gar mrlaf armyav khof byanlar nga laer nar, uqshoe saqlaq lor, nawr aqyawf nae jawr armyav khof khawf-ar le-aer laf. Aqkar khof nar 31 khof byan-ar maeq-aer naeq-aer haw taq-aer khof paw sawr nar 30 khof nga laer. Nar khoermir-aer, saqlaq lor-aer nar maqbi dov-ir-aer nga. Heugar jawr maqjawr-awq tov jawr nar ghaq laer aer-awq ngaq-anr maqjawr maqya. Heugar jawr maqjawr-awq tov jawr laer aernaeq-aq, tov jawr aernaeq-aq tiqjeq jeq tiqgar gar shaqlar nar, hurhaq maqjawr-ir nga nawr le-awq laer khaerlar-eu beu nar ngaq-anr maqshaq ler mawf. Khoermir-aer, aqcawq pyur dzaq nar aqcawq khar khaer gar ir mae ngaq-anr maqgeuf maqya. Arnar yawjeq majeq-aer nga, ngar-euq gar maqjawr-eu gar sartav kaq of-ir-awq bidzaq ngar jaer-a dzaq-aer nar, or, saqlaq zaqkaqlir maqjawr caev ngar jaer nar-aq, ngaq par darlar-eu beu. Khoerbav saqlaq janr arteu kaq bi jawr-a nae aqgaf ir zeq ngar jaer par laer ghoer haw-ir-aer beu armaq shaq nanr-eu beu nar ngaq tiqjeq ghae nae lawr par khoermir-aer, ngar naqma laer noeq-a dawrcoeni naqma lawr aryamq keuvlar-euq mir-aer, mawq-ir jeq-ir mir-aer maqpar ghae nya mir-a. Naqbawr miqcoer naqpaf miqcoer, saqlaq cir-eu ngaq aernaeq laf mirnan nan, nawr gar Miqyaer gar maqmr ni ghaqnaq naqma laer aer-eu teu, Miqyaer nae bi naq-ar naq ma lawr saqlaq-awq. Maqngeur Kalizaq armur nae bi naq-ar naq ma lor, maqngeur nar nawq nuinoeq naq gar naq ma lor laer maqaer khof nyae nga jir. Miqyaer bi naq-ar naq nya laf heu, Kalizaq armur bi naq-ar naq nya laf laer yawqha naqmawr naq nya laf laer jir maqaer nya, maqaer nya mir-a. Arnar ngar aqyawf nae heulof bi aer nar heulof par aernaeq-aer par cawv nar ngamaf peurzaq tiq ghaq, zaq tsawrdaeq dzaeq tiq ghaq jawr aqyawfmaf. Aqyawfmaf nae naqbawr-eu ghoer diq mawr-aer nar, ngaq Miqyaer jir ngaq-anr ghoer diq-aer maqnya-eu-a nae mirnan nan nyiq siq bala naqbawr par bawq-ir nya nar, ghoer diq ghae jeq mir-a laer dur ma ngar naqbawr-anr ghoer. Nar nyiq siq bala gar naqbawr nar nya-aer noeq paqlav-eu yar par guf-awr ler nga laer nar, aqlawq kaerhuq taef circuiv taef nga nga, naqbawr aqghaq khoer circuiv taef-ir nga laer. Nar nymr-aq naqbawr dawq maqpar muiq-ir mya. Par jawr law nar-awq saqlaq naqbawq laer par bi daeq nya. Nar khoermir-aer maqjawr deuq-aq shawr mir-a laer noeq ma. Nar khoermir-aer, irkanr ghof-ir nae zaqmiqzaq daeq-eu aqcuiv maqgar nga nae, khar ir kharlar gar zaq-anr nae-eu saqlaq naqbawq laer par bi daeq nya siq laer noeq jawr ma. Nar khoermir-aer, jawr-eu aryamq laer maqpar jav-ir mir-a. Oekeuv naeqlaf aqyuif aqnyir ma mirkhanq-anr nae oekeuv naeqlaf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr khawf noeqmuiq duidui mir-a, laqkhaq caer mir-a. Aqjeq mirnae aernar, ngar yawoer ghaq dov-ir gar oekeuv naeq-eu jir ngeur nga teu. Yawshuif ghaq davler nae yawshuif ghaq geuflar gar laqkhaq caw caer naeq le jir ngeur nga teu. Tiq ir nyiq danr tsoeq tiq beu nyiq kawv zanr aer-euq tiq mr nyiq myanq de aer-eu, yawshuif ghaq taef oe maqngeur, yawoer ghaq taef oe maqngeur mir-aer nyiq ghaq laf-awr oe-awr nyiq ghaq lof-aer nae-euq cawqcawq keuv naeq ler nae-eu poeqpyaev ya yur naeq le-eu jeq pyeuf mir-aer guiqlanq bihuiq ma. Aqyuif aqnyir garmanr kaq-anr nae oe deuq-eu tawv lawr, ma mirkhanq nae oe deuq-eu khawf guiqlanq huiq ma. Ngar gar Miqyaer gar mrluf-aq 31 khof byanlar-euq mir-aer, heupu jawrluf taef 25 khof byanlar nga. 26 khof byanlar nga siq. Aqdir dir ma nar-euq pu jawrluf-aq ngar tanqlanq ghae khof nae baelar-iq, tanqlanq ghae khof nae jawrlar-iq. Nar tanqlanq ghae khof nae jawrlar nar-aq, mirnuiv khof tanqlanq mir-aer tsanqnuiv khof lanq mir-aer 2025, 26 khof byan-anr nga lawr. Soe aer aqyawf tiqdawq-anr nae, heugar ngar-anr jawr nae mirtsa zaqyo baw deuq miqzaq sheuq-eu jawr zaqmiq baw deuq smrmir ir jir nae, zaq-euq loeq lar sanqbof sawr nya lar maeq lawr. Nar khoermir maqpar taef mir-a. Guiqlanq bihuiq ma gar uqshoe ngar ngaeq jir nar, aqnyir saqlaq zaqkaqlir bi maeq ma-aer mae nae, Gawrliqtu sanqbof deuvma 5, deuvzaq 5-anr nae 6, 7-anr boftaq mae nae, Aqpawrluv-aq, ircuf shaeq ghaq mae laer, Pawrluv-aq kar ghaq mae laer aertaq mae nae, kar-eu ghaq hawr shaeq ghaq huiq maqngeur laer, bidaef lar ghaq taef huiq mae aer-eu sanr-aer, aqdir dir ma nar ngar baelar nga laer ngar huiq jir maqngeur. Aqli zaqkaqlir mrle nga laer aqli zaqkaqlir huiq jir maqngeur. Huiq-aq Miqyaer mae. Bihuiq bimanr lar bisiq bilov ler-eu ghaq beu Miqyaer. Kar ghaq hawr ircuf shaeq ghaq huiq maqngeur-a laer aertaq mae nae, nganyaf huiq mqpar ngeur ma. Nganyaf tiq ghaq mr ngaeq pyaeq gar tiq ghaq mr dav, tiq ghaq mr maeq pyaeq gar tiq ghaq mr tawf laer mr taef-a. Huiq ghaq Miqyaer jawr-eu beu, khoerghaq Miqyaer beu bisiq bi lovle bi gor bi myaq bi baelar khoerghaq navjav-aer mae. Aerkhawf ni tiq ghaq pyaeq nar tiq ghaq mr, tiq ghaq ciqdir nar tiq ghaq nawqtaeq-eu heu-aq, mqgar mirsae nar Miqyaer-euq gar mr zaq-eu gar ngar nae heudeuq-aq lawr. Guiqlanq bihuiq ma. Aqyawf-anr nganyaf saqlaq ma nyaf guiqlanq sharshar-aer ngar maqjawr gar maqjawr mawf-anr maqjawr coer lar ngae, Miqyaer gar mr zaq yawmuiq muiq-aer ghae-aer mrmyanq keuka zmq nya-anr ngeur jeq janrnya tsawrhaq bidov le lawr laer guiqlanq sharshar shaq-eu lof-aer puqle ngar mawrle ngar laer laqkhaq caer mir-a mae ngar paeqzaq. Nar khoermir-aer, Puqle mir-a laqkhaq caer mir-a laer aer-eu khoer maqngeur nar, heugar maqhae jawr ir-euq laqkhaq caer nya laer aer-eu maqngeur. Heugar maqhae jawr ir-euq nae mrle-ir ghaq maqjawr lawr nawr laqkhaq maqcaer beu. Aqjur par caer-a lawr mr ghaq maqjawr byaerdzae ceuq ngar caer laer tiq ghaq maqjawr nga deuq. Aerkhawf heugar maqhae jawr ir-euq khawf nuikhanr shir nuima tsaqni mrle ghaq, cawdaeq cawtov ler ghaq jawr, mrtawq shartawf ler ghaq jawr-eu mir-aer laqkhaq caer mir-a laer, saqlaqma aer-awq gar aer, ngar aer-awq gar aer ma lawr. Nar khoermirnae, ngaq gharduq taef nawr heulof taef ma. Oekeuv larkeuv naeqlaf guiqlanq bi huiq ma, yawqtiq dawq taef ma. Yawqghaq navluf nuisar uqduq laer Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer dawqcawq puq-awr aqlaf tsaf ma. Ngaq tsawrmyanr Aqyaq Kali laer kur ma. Ngar Nuvtaq mirkhanq-anr tsawrhaq maqngeur de, Mawq mirkhanq nae jawrle ma. Mirnan khof smr siq siq smq tser tiq nan-anr bae, oe nae, nymr tiqkhof byanlar keuvlar nga. Ngar nymrdanq baw ma de. Heulof-aer lawq nga laer aqmiq yaq jir jawr yaq jir jawr de. Teumirnae, mr-iq lafawr tiq ma khanar lar. Nymrdanq ma. Ngaqbur yaq tiq khof taf, nyiq khof taf bala tiqsiq dzaeq-aer nga de. Yawqjawr nav laer miqya bi hawmawr nga laer heulof-aer yawkuv ngae bi hawmawr laer bi, uqshoe larkeuv ngae saqlaqma aqsurghaq laer taef-aer mirnae lawr, mirnae yawqghaq navluf bi hawmawr laer kurdav jeq pyeuf de. Aqyuif nyir deuq, heulof-aer mawf mir-a. Aqgar armaf armur laer daeqbir gharduq aer maqngeur de, aqjeq-awr ni aqyawf ha aqyawf Miqyaer gar mr lafkhoer khawf ni armur armur mr mirnae lawr. Armaf armur aqyuif cuqdeuq larkeuv-awr nae laqkhaq caw caer lar khawf ngeur gar mr naeqlar-euq heu guiqlanq huiqma de, saqlaq de, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mir-a. Saqlaq lor khawf guiqlanq huiq mir-a nar. Aqgar dawqpae jawr-eu saqlaq deuq lawr, ngaq nae yawqjawr navluf mawrmawr jawr ma gar dawqpae jawr deuq nar, oekeuv naeqlaf-euq guiqlanq huiqma de. Nymrcif aqjeq laer mrler le laer uqshoe aer mae lawq, ardov saqlaq yawq. Ngar khawf maqsiq nya. Saqlaq deuq-anr kurtaq laer jir maqsiq nya, ngar dawrcoeni aer ma. Saqlaq deuq kur-eu garkawv jir ngar maqsiq nya. Nymrcif-eu gar maeqbawq bawq-eu laer heulof siqnya taef. Maeqbawq bawq laer ngaejawr, aqyuif cu deuq armaf armur aqyuif cu deuq lar nae maeqbawq bawq-eu, hawqjaq jaq nae maeqbawq bawq jeq laer heulof siqnya taef ma. Teumirnae, teunav nar jeq maqsar duir jawr maqnga jeq. Teumirnae, jeq maqsar duir ni jawr mirnae, heu khawf ni maqbyan tiqjeq nga lawr. Teumirnae heu gharduq khawf ni kawqtmr ma de. Maeqhu paw-aq, yalaejae nga lawr lawq. Aqgeu jeq tiqjeq-anr khawf ni yawduq duq laer bijav nga, uqdzan ya bijav nga lawr. Aqhoer mr maqsiq heu mr maqsiq laer nar, uqduq duq-ir jav arsaq saq-aer jir maqjav nga lawr. Heulof-aer dur heulof-aer dur laer jir aqyuif nyir deuq, ghawqmyani maqpar aer ma. Iqnan ngar gar oe-euq ghaq, Miqyaer gar mr laer oe-euq ma. Heulof-aer mirnae khawf sar mr tsawrmae saqlaq-eu nawr laer tiq ghaq nav aer haw lawr. Aqyuif nyir deuq, Miqyaer gar mr gharduq-aq huiqdzaeq dzaeq-eu gar hmq ma de. Teumirnae sarma cir deuq-anr khawf ni heulof-aer mawf mir-a. Miqyaer gar naeq-aer tafler nae or saqlaq khawf sar mr mirnae saqlaq gar ja mr mirnae, Miqyaer gar mr jeq jav khawf ni maqaer mawf nya ler, aqyawf maqya mr dzaq-aer nga laer nuinoeq-aer cuiv taef khawf maqbi noeq mawf nya. Aqjeq mirnae aernar, huiqdzaeq dzaeq-aer hmq-aq heugar hmq mr laer oe mirnae lawr. Aerkhawf ni aryamq jav ngae nmr ya mr dzaq nga lawr lawq. Aryamq maqjav or aryamq maqjav laer nuinoeq khoer maqbi noeq mawf nya-aer ma lawr. Aqjeq mirnae aernar, heugar heu mr laer oe-euq daef ma ngar Miqyaer gar lawr, aqyuif huiqdzaeq dzaeq-aer hmq. Aerkhawf ni aryamq jav ngae nmr ya pov dzaq nga lawq. Khawf sar khawf ya mr nga, jeq khawf ya mr nga, mardir nar khawf sar jir teu nar maqmr mawf nya lawr, nymq ngar jeq nar car coq laer. Aerkhawf ni maqghae nya mirnae, laejae-awr ya mr nga heu khawf ni lawr. Miqyaer gar lafkhoer khawf ni laejae-awr nae mrluf ma nar, ngar heugar Miqyaer gar mr le oe-euq arpyar daqtaq-euq jeq nar, huiqdzaeq dzaeq-eu naqba tiq. Nymq-mr Kalizaq deuq uqshoe ardov saqlaq aer mya. Kalizaq deuq-anr taef-aer maqngeur ni yawqgar yawqkawf maeq-eu loq nga laer ceu jir tsaq duidui mae. Yeqsur nae aqyawf zaqlanr deuq bae aernaeq khoer lawr. Aerkhawf ni Kalizaq deuq-anr bae yawmuir pyaev tser duq haw lef ngae, Kalizaq pyeuflar jir garkhof 20 khof kawvlar khawf ni kakhof-eu jeq heu aqjeq-a laer nar maqaer nya-eu tsawrhaq, pavser nae aernar 100 pavser 70 pavser ghaq javluf nga. Kalizaq mur bae yawmuir pyaev tser-awr luf nga lawr. Nymr ngaq nae khawf sar mrluf-eu Kalizaq taef taef mae yawqha nar, kakhof jeq garkawv siqnya ma nar marlur maqsiq nya laer taef-aer mae. Teumirnae, aryaer huiqdzaeq arpyar daqtaq hmq nar kakhof-eu jeq garkawv bisiq nya mawf duidui nya. Ngar oekeuv naeq-aer kakhof-eu jeq garkawv taef-aer maeqluf ma. Nymq-mr khawf ni uqcif paw khar dan nar dan lawr ir-awr guiqlanq dawqmaeq taef-aer maqngeur ni lawr. Tiq ghaq tiq ghaq laer dawq ja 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 ghoer lar ghoer caer ja ja, kakhof-eu jeq garkawv aqjox siqler nya nga laer maeqluf ma lawq nga. Aqjeq mirnae nar, Kalizaq geuf nae Miqyaer mirkhanq yale maqngar laer yawqha navluf siqnya mae. Saqlaq deuq nar-awq sarma cir deuq maqsiq nya-eu myaq jawr-a lawr. Teumirnae naqba tiq ngaq nae arpyar daqtaq-euq Miqyaer gar mrle-eu arpyar daqtaq jeq nar, yawqha navluf kakhof-eu jeq biya-eu Jarlif lafkhoer khawf-anr mae lawr. Miqyaer dawqkawq-anr yawduq duq laer zifdan ni bisiq nya-eu, jaqlaer paw baw lar nar paw pyawr, paw baw nar paw pyawr laer maqngeur lawr. Haqpuq lof-aer maqbi bawdzae ni laer Miqyaer jaer lafkhoer khawf Jarlif-aer deuv nmr maqnoeq nya. Aerkhawf ni yawqha nae nuijan yawqha zifdan bijav-awq laer lof-aer tiqdeuq nar Kalizaq geuf-eu 10 khof byanlar khawf ni, Khoerjeq geufpar nga jer, heujeq geufpar nga jer, nawmaf khawf ni siqnya luf mae, gaq luf mae, mawr luf mae. Khoermirnae aqyuif nyir deuq, heu-aq saqlaq deuq iqbax taq jir maqngeur lawr. Aqduimaf yale dzae nga, Kalizaq geuflar dzeur mae laer nuinoeq noeqshar noeqshar-aer maqya jawr nga lawr. Saqmaqciv deuq khawf-aer, saqlaq deuq khawf-aer ma, yawqhar yawq khawf-aer ma lawr. Aqduimaf kakhof-eu jeq garkawv maqsiq nya lar nar, maqdaef lar siq Miqyaer lafkhoer maqdaef lar nar, armyav khof byanlar khawf ni uqshoe saqlaq-aer bae maeqtsoeq gheu dm naeq khoer maqsiq nya lar aqnyir deuq. Kharbaev kan, kharbaev kan, kharbaev yawr kan nga. Kalizaq geuf myanlar khawf saqlaq-aer bae bidzaq-eu gharduq, saqlaq-aer bae bif-eu gharduq khawf ngeur Miqyaer gar mr gar laejae-eu khoermirnae aqnyir deuq, maqdaef lar nar maqgor lar bawr lawr. Aqduimaf kafae ka khoer maqdaef lar nar shirkav ur-aer iq ma lawr. Ka ghaq ka-aer mae. Aqnyir deuq khoermirnae, aryaer huiqdzaeq dzae nar-aq, Miqyaer kakhof jeq garkawv maeq-aer laer oe ma de ngar de. Heulof-aer ngar khawf-eu khar ghaenya lof-aer laejae luf ma. Saqmaqciv dawq ni aqyawf heulof-aer aernaeq le nga. Saqlaq maeqboeq aqjox ngaeq-awq ni, maeqboeq ngaeq gar taef-aer maqnarhaq nya laer, daef gar haw nar ghaq laer aernaeq ma. Yeqsur khawf ni aer mae lawr. Aqyawf zaqlanr deuq bae, maqmuiq-eu saqlaq marmar dir saqlaq maqngeur deuq laer ngamaf aqjox shirpav nya nar, aqyawfmaf aqjox daef jawr nga laer haw-awq laer mae lawr. Khoermirnae, ngar aqjox daef nga, ngar aqjox jawr nga laer haw-awq arlawq. Saqmaqciv deuq khawf ni heugar haw-awr nae, heughaq maeqboeq taef-aer maqngeur, mrshar gar bi irkeuv meuq mirnae lawr. Aqnyir deuq khoermirnae, yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq lar khawf ngeur, guiqlanq huiqma de, guiqlanq huiqma, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiq mya. Baw lafkhoer dawqcawq puq ma, yawqghaq nar-eu deuq taq ma de, yawqghaq nar yawzeu baw ma. Saqlaq deuq nae ngaeqlaf-eu yawqghaq navnae ngaeqlaf-eu lof-anr, yawqghaq navnae ngaeqlaf-eu dawq-anr narhaq ngae, yawqghaq nar-awr nar khar shir mya, Miqyaer guiqlanq bif luf-ur lawr. Ngeurmae saqlaq aer lof-aer-euq ngeurmae, saqlaq lof aer lof-aer ngeurmae, yawqghaq nav aer-eu gar jir noeqmawr mir-a. Jeq mirnae laer aernar-aq, saqlaq sheu aqnyir saqlaq yawf aernaeq laf-eu jir ni-euq, Miqyaer gar mr-aq arsaq saq-eu maqngeur-a laer heugar naq nga laer-a laer aernar jir nuima deuq lar mir-a lawq. Ngar-aq ngeurmae. Aerkhawf ni-eu hawrjeq nya ghawqmya pawdzer dzaq-anr nae, hawrjeq maqmr nyani pyeuflar mir-a laer naqma laer noeqtsaev ma lawq. Aqjeq mirnae laer aernar-aq, ngar ghaq khawf ni tiqjeq yadzaw-eu tsawrhaq maqngeur. Tiqjeq peuq tiq pawdzer dzaq-anr nae zaqsiq tsawrganr maqya dzaw-aq. Miqyaer-euq dawqkawq khawf maqya dzaw-aq. Aerkhawf yawzaq yawnyir law ngae nae, Miqyaer-euq zaq geuf-awr nae ngaqma ngaqda ngar ghof keuv tser khof khawf ngae nae, Miqyaer-euq zaq geuf taq mirnae khoergar huiqlar-euq zaq le. Aerkhawf ni-aq, dzeurle paw-aer yaq lafkhoer-aq, aqma aqda deuq-aq yawkhav-aer zaqdeuq-anr zaqsiq tsawrganr bi dzaw ni-euq, aqma aqda deuq-aq maqlaejae nya-eu mae lawq. Aerkhawf aqma aqda deuq-anr iqbax taq-eu laer aer maqngeur. Aryamq khoeryamq-anr-aq heulof taef mirnae heulof mir-aer heulof huiqlar-euq ma. Aerkhawf ni-eu, yawqtov-aer Jarlif lafmur dzawdzawr-aer maqya ghae khawf ni, aqma aqda nae naq ngae nae Miqyaer garkawv sheuqmaeq mir-aer, Miqyaer jan lafkhoer dawqpaeq dawqpur taq-awr nae, yawdaef daef-eu ma. Nar tov-aer khawf ni ngar nga laer nar-aq, yawkhav-aer maqghov shaw nyani zaqguq pyeuf ngae nae, ngaq-euq paeqzaq heu-aq Miqyaer maqsiq nya lawq. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-anr danqdzaq-ir le nga. Miqyaer maqsiq nya tsawrhaq-anr danqdzaq-ir-euq khawf ni Miqyaer ngaq-anr maqbyaerdzae ni gaq-eu mirnae, ngaq nae aqyawf-anr par sheuqkhof-awr nae, ngar 17 khof khawf-awr nae aqyawf 21 khof khawf ngae nganyaf tiqkawv lof tanqdzoer nae, parya tanqpuq-awr nae daefdzaq davlef-eu khawf ni, ngaqma ngaqda lawr cif geuf gar danqdzaq-ir nga laer aqbala khof siq byanni-euq naef saqdaq lafkhoer jawr-euq taef-a lawq nga. Bala khof siq dzaeq-ir nar nganyaf nar Miqyaer zaq geuf-awr nae heulof-aer canluf-eu ma. Kar nar heulof canluf aryaq lafkhoer Miqyaer tov-aer sheuqghae mae, Miqyaer tov tser maeq aryaq khoeryamq-anr lawq. Ngar Miqyaer-euq zaq pyeufnmq-eu tsawrhaq teu naef saqdaq laf lafkhoer ur-ir-awr nae lawr cif zaq maqbi pyeuf-ir mawf, naef saqdaq zaqkhav maqbi pyeuf-ir mawf-eu mirnae, Miqyaer ngaq naeq-aer jawr nae sheuqghae naeqlaf-eu mir-a laer guiqlanq huiqma laer aer ma. Khoer lafkhoer nganyaf taef-aer heulof-aer Miqyaer zaq geuf-ir maqnar, ngaqma ngaqda byaerdzae yaf-awr nae lawr. Miqyaer zaq geuf-ir nae lafkhoer nganyaf tsawrhaq ngar ghaq 17 18 khof khawf aqyawf ghaq 19 20 khof dzaeq-ir-euq taef sheuq-awr nae heulof canluf ngae tiqjawr, heu aryamq khoeryamq lafkhoer nar aqcawq Jarlif dzaw-eu laer tov lof-aer, heulof-aer-euq laer nan daeqni bala arsiq arsiq nae maqdzaw khawf ni heulof-aer maeq-a. Tiqgar nyiq nan smq nan maeq-a jer, bala tiqshir tiqgar maeq-a jer laer heulof maeq nar, ngar paeqzaq aqyawf nuima anr-a lawq. Ngar paeqzaq teu aqyawf nuima anr-eu mirnae ngar zaq yawnyir heu taef-aer zaq tiqbyan ni jawr nae shaq-eu khawf aqyawf ngaq-anr byaerdzae byaerdzae Jarlif dzawdzawr can aqyawf. Miqyaer nae tov aqyawf-anr sheuqghae naeq-eu mae. Yawzaq yawnyir law ngae nae tiqjeq maqya dzaw-eu khawf ni-euq nganyaf daefdzoer nae-euq Miqyaer ngaq naeq-aer jawr-eu mirnae, ngaq-euq paeqzaq Miqyaer zaq pyeuflar-awr ngaq paeqzaq of khof lar nyani-euq Miqyaer laeqhmq naeqlaf-a. Aryamq khoeryamq-anr aqyawf tov-aer dzawdzawr can aryamq khoeryamq lafkhoer khawf ni-euq ghawqmya jeq nar-eu gawr-eu jeq-anr yadaq le, shaq-eu zanq-eu jeq-anr yadaq le ghawqmya jeq. Yadaq-eu khawf ni aqyawf-aq ghaq byaev maqbyaev-a. Tiqgar bala tiqsiq dzaw laer tiqgar nyiq nan smq nan dzaw bala tiqsiq nyiq nan smq nan dzaw aernar yawqgar naq-ir mae aqyawf-aq. Heulof dzaw dzawr can aryamq lafkhoer Miqyaer tov sheuqghae-awr nae aqyawf Miqyaer gar mr mawf nuima yawkhav-aer anr-a. Nar nganyaf heulof-aer shaqshaq-aer can aryamq lafkhoer Nar gawr-eu jeq shaq-eu zanq-eu jeq jir ghawqmya jeq tanqpuq ma. Ngar 18 khof khawf ngae ngaq kuir maqluf nyani jir pyeuf-ir mae, ngaqbur aqyuif ghaq daefle nar lawr. Aqyawf aqtov ghae khawf Jarlif dzawr dzawr can mae. Kar nar maqluv maqlav nyani pyeuf-ir aryaq lafkhoer khawfni ghaq byaev maqbyaev-aq. Miqyaer-anr guiqlanq shar ma. Aqjox pyeuf law khawfni nawq aqlaf lafkhoer javluf laer guiqlanq shar shar tov lof daef davlaf nar, Miqyaer aqyawf tser naeq mae. Aqyawf nar Jarlif dzaw mawf-eu nuima anr-eu mirnae heulof-aer ghawqmyani maqya dzaw-ir khawf tov dzaw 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 dzaw-aer tov dzaw nya laer aqyawf Miqyaer gar mr mawf nuima anrlar-awr nae-euq, aqyawf-anr Miqyaer tov sheuqghae naeq-eu mirnae, aryamq khoeryamq-anr Miqyaer tov tser naeqlaf laf-a lawq. Aryamq khoeryamq-anr Miqyaer tser naeqlaf-eu khawf aqyawf-aq aqkaq sanqbof gui nya-awr nae aqyawf-aq Jarlif dzaw-ir khawf ngar nar tiqjeq maqsiq nya. Ngar nar 15, 16 khof khawf ngae aqkaq sanqbof, ngaqma ngaqda naeq-aer jawr ngae nae ngaqma saqlaq nae maeqnaeq aqkaq sanqbof aqjeq siq nya le. Aerkhawfni khoernav taf tiqjawr-iq maqsiq nya lar nya-a lawq. Ngaq-aq aqjeq mirnae aernar-aq ghaq baq mir-aer gui-eu maqgui nanr. Shiqshaq jir paw mr dzaq khawf dawr nga lor laer heulof ghae mya mirnae ngar ghaq nga laer nar-aq heupaw-aer yawkhav maqir nya lawq. Tov khawfni nuijan zif ma ngar jir ni lawr. Nuijan zif-awr nae aqjeq mr aqjeq shar khawf Miqyaer-anr dawqpae taq-eu tiq ghaq pyeuf ma ngar jir ni lawr. Ngaq-euq daefzir lawnmr-aq Miqyaer-anr dawqpae taq-eu ma yawqjeq navluf lawr. Aer-awq ni ngar nga laer nar Jarlif paw lawqmur yawkhav maqgui nya mirnae tiqjeq maqmaeq nya nya-a lawq. Tiqjeq maqmaeq nya khawfni ngaq-euq paeqzaq Miqyaer nae tser-awr nae aqyawf Miqyaer gar mr-eu ma laer noeqtsaev mirnae heulof-aer cantae ma. Ngar tiqjeq maqsiq nyani heulof cantae cantae Miqyaer gar mr tiqgar sar-ir tiqgar maeq ghae noeq ngae, Miqyaer tov sheuqghae naeq-awr nae, tiqgar nyiq khof smr khof maeq tiqgar tiq khof nyiq khof maeq nar-aq, heugar pu pu ya lar-aq lawq. Ardanq bae tiq pu-anr maeq-ir nar smr khof yajawr nar-aq, aqcawq mirtsa jawr mir-aer pu caev byav jir-aq, pu caev byav jir-eu mirnae tiqgar par maeq-ir nar tiqgar aqcawq nae par tae ka lawq. Uqduq tanqnymr tsov-awr nae uqjir aqyawf yawr tiq hmq tsov-awr nae, tiq khof-aer ghaq ni maeqbyan keuvlar nar aqcawq nae parbi taedzae lawq. Aqcawq saqlaq lof yawmuiq lar dov nga nawq-anr maqpar geuf ma laer taedzae naeqlaf ma khoerngae jir. Aerkhawfni nganyaf ghaq maqbaq, nga paeqzaq ghaq maqbaq, aqyawf tov ghae khawfni khoerngae nar aqyawf mr-eu ghaq yawkhav-aer anr-eu mirnae, heupaw par maeq lar haw mae, heupaw canlar mae. Pu pu lafkhoer Miqyaer-euq dawqkawq maeqdanq baelar ngae aqjox-aer pyeuf-eu nya laer aqjeq aqnyir deuq-anr aqcuiv janaeq mawf mir-a lawq. Saqlaq saqma deuq-anr lawr nganyaf nae Miqyaer gar mar danqbae-euq. Pu pu lafkhoer jir ni tiq ghaq maqmaeq lar nya-eu pu tiq pu pyeuf-eu mae. Aqsurghaq lar dov-awr nae aqsurghaq maeqlar-eu khawfni maqmaeq nya. Tiq ghaq maeq gar maqhageuf-a lawq. Aqyawfmaf nar yawkhav khav lawr heugar jawr-eu hawr ngae-a lawr. Hawr ngae-aq Miqyaer laer aer-eu taq aqyawfmaf dawqpae maqjawr-eu mirnae ardzaeq khav pu tiq pu pyeuf-eu mae pu pu jir ni. Heulof ghae khawfni aqyawf-aq laejae laejae maeqlar-awr nae maeq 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 nar, nyiq ghaq smr ghaq pyeuflar, nyiq zawr smr zawq pyeuflar laer tov lof-aer maeq pyeuf-eu ma. Nar tov lof maeq pyeuf nar, heulof-aer jawrlar-awr nae heulof mrluf-eu, nyiq ghaq smr ghaq taef jawrgar heulof bosav bosav mrnya laer-aq, Miqyaer garma heulof pannaeq-awr nae heulof-aer sheuqhuiq sheuqmanr nya-euq mae. Heulof sheuqhuiq sheuqmanr nya-awr nae nymq-aq myaqlar baelar-awr nae yawqjeq navluf myaqlar baelar-euq. Nganyaf heugar jawrlar-euq-aq haeq laer aernaeq ma. Aqyawfmaf-anr jir ni-a lawq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq maqngeur. Sanqbof dzawrgor-eu tsawrhaq maqngeur, nawmaf-anr zaqsiq tsawrganr maeqnya-eu tsawrhaq maqngeur, Miqyaer-euq kakhof guiqlanq maeqnya-eu taef-a. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer ghoe-awr nae Miqyaer-euq Jarlif maeqnya-eu taef-a. Daef-eu saflar kakhof jeq aqjox za-eu hawr-eu, Miqyaer mirkhanq aqjox ya ghofler-eu hawr-eu, Miqyaer-euq daefjeq daefkawv garkawv maeqnya-eu taef-a. Nganyaf zaqsiq tsawrganr tiqjeq maqdzaw laer aer maeqnmq ma. Heulof maeqnmq-aer yaq lafkhoer aqyuif aqnyir gar jawrluf-eu maqtsar lif kaq heudeuq-aq yawdui-aer Miqyaer-euq dawqkawq ghovshaw ler-a lawq. Aqyawfmaf-anr ghovshaw ler-eu mirnae gar dzeur yaf-eu, dzeurle paw nganyaf nae mr-eu ghaq ghaq anr anr mr ma. Ghaq anr anr mr lafkhoer zaqsiq tsawrganr maqanr khawf Miqyaer heulof tser naeqlaf-eu mir-a laer aryaq heu yaq lafkhoer-a laer Aryaq khoer yaq lafkhoer nar, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq yawkhav-aer maqdov lar nya-eu mirnae, Jarlif ghawqmur nymr lof yawkhav maqya dzaw mirnae, aryaq heu yaq nar Miqyaer heulof tser naeq nga laer ghovshaw ma nga jir ni. Heulof tser naeq nga laer ghovshaw lafkhoer nganyaf nyiq ghaq lof laejae laejae heulof mr ma. Ngar nar tiqjeq maqjanr nya khawf, ngaq paeqzaq Miqyaer dawqkawq maeq-awr, ngaq paeqzaq Jarlif maeq nar ngar ghaq hawq mr dzarshaq ghae naeq-eu ghaq geuf-awr nae, heulof-aer mr davlef-awr nae heulof mrluf-euq ma lawq. Heugar mrlar nae mrluf-eu nar, 25 khof 20 khof khof khawvlar nga lawq. Aqyuif aqnyir gar jawrluf-eu tsawrhaq deuq jir-awq shaq gaq mir-a. Yawqghaq navluf nganyaf jawrlar nae zaqbaw deuq khawf mr dzaq-ir jir-awr zaqbaw huiq jir mae lawq. Noeqmawr mir-a, aqyuif aqnyir gar jawr deuq-anr jir yawqghaq nav gaq mir-a lawq. Aerkhawf ni, aryamq khoeryamq lafkhoer Miqyaer heulof tser mir heulof ya mr-eu nga laer ghovshaw-awr nae heulof mr-eu lafkhoer guiqlanq shar le lawq. Nganyaf nar zaqsiq tsawrganr maqanr nya, zaq huiqlar manrlar ni maqmaeq nya nya. Miqyaer-euq dawqkawq maeqnya-awr, Miqyaer Jarlif maeqnya-awr, carpar dmq lawqmur car nya nga laer-aq, deuq maqdiq nya tiqjeq maqjanr nya, zaq lavlur lavcaer ni tiqjeq maqjanr nya lawq. Nganyaf nar maqza dzaw-euq mirnae lawq. Aerkhawf aryamq teunyaf-anr Miqyaer tov tser naeq mirnae Miqyaer gar heulof ya mr-euq ma laer, aqyuif aqnyir deuq-anr heulof-aer bisiq ma lawq. Heunav nar ghae-aer nae mr-euq maqngeur laer, heunav nar bymr nae mr-euq maqngeur laer, jeq-anr jeq-anr dawqpaeq dawqpur taq-awr Miqyaer nae bisheuq ghae lafkhoer Miqyaer-euq Jarlif-anr ghoe-awr nae heulof-aer mr dzeur laf-euq ma laer, ngaq nae aq nae mr dzeur laf-euq garkawv deuq aqyuif aqnyir deuq-anr lof-aer cuiv janaeq ma lawq. Guiqlanq huiqma gar jawrluf aqyuif aqnyir deuq yawdui ghovshaw nya. Nganyaf teunav nar maqmaeq nya khawf ni, nganyaf nae maeq-eu jir tsaqtsaq ni aqyawfmaf-anr ghovshaw ler mae. Aqyawfmaf-anr ghovshaw ler-eu lafkhoer aqyawfmaf jir tiqpav na daq yawdui ghovshaw nya lar-euq khawf jawr mae lawq. Nar nganyaf-anr loq duidui nya, nganyaf arkhof khawvlar paw ngeur dzaw taq-eu zaqsiq tsawrganr-awq maqjav-awq ngeur laer ghae-aer mirnae, Nymr nanqzaq deuq hawr nae uqduq tanqnymr yawqnymr navluf hawngae, yawdui-aer loqlar nya nganyaf-anr, yawdui loqlar-eu mirnae nganyaf nar-aq yawqnan navluf guiqlanq shar le-a lawq. Nganyaf nar-aq maqmr nya nya laer noeq-eu mirnae ghaq jir baqlar haw ma. Yawqjeq nav-euq zaq-anr lavlur lavcae jeq maqmaeq nya, zaqhuiq lar manrlar ni maqmr nya, nanqzaq deuq maqsheuq bym nya nya laer noeq mir-anr ngoer haw-iq nganyaf. Ngaq saqlaq aqyawf nar-aq zaqdeuq-anr maqmaeq nya mir-a, zaqdeuq jir maqlar mawf-a lawq nganyaf jawrgar. Aqkaq sanqbof maeq-aer nae aqkaq dawqcar maeq nya aer nae zaq teu-aq maqlar mawf-a. Nar khoermir-aer heugar jawr-eu zaqdeuq-aq zaq tiq ghaq-ir maqsheuq bym-a. Maqsheuq bym nya mirnae aqyawf nar haeq laer guiqlanq shar ma jer. Aqda Miqyaer-or laer ngar pu pu armyan yajawr-a laer, ngar heugar armyanni yamr-a Aqda Miqyaer-or laer ngaq-aq maqghae nya ir mir-a laer, heulof guiqlanq shar ma jer aqyawf lawr. Heulof guiqlanq shar shar ngoer-eq laer aer aqyawf ngar irkanr ghof irkaq-anr lawq. Nar khoermirnae nganyaf nyiq ghaq lof, nyiq ghaq lof tanqdar nae guiqlanq shar ma nganyaf. Aqda Miqyaer-or laer nawr armyan keuv zmq laer ghae le laer, zaqsiq tsawrganr maqanr mir-a, heunav nar maqmr nya ir mir-a laer, heunav tav maqmr nya mir-a laer, nganyaf nar arjiq panq tsawrhaq pyeuf-eu mirnae arjiq panq daef ma laer Aqda Miqyaer-or laer, siqyoeq saeq-eu tsawrhaq nawr geufler-awq laer khaer lof-aer noeqtsaev-awr siqyoeq saeq lar nae saeqdaef ma laer, kadaef ma laer, saeqdaef-awr kadaef taq-eu gar maqlavsav nya nya, maqcu huiq nya nya, maqmr huiq nya nya laer, zaqdeuq bymlar ni maqmr nya nya laer nganyaf nar yawqnan navluf Miqyaer guiqlanq shar ma. Nganyaf guiqlanq shar ya lafkhoer tiq khof keuvle nyiq khof keuvle-awq ni tiq ghaq maqdov lar. Maqdov lar mirnae Miqyaer nawr armyan keuv zmq le siq laer, zaqsiq tsawrganr maqanr khawf zmq le siq laf laer, nawr khar zmq khoerkeuvni-aq yajawr nga laer noeqtsaev taq-awr guiqlanq shar shar jawr ma. Nar saqma cirdeuq-anr khawf aernaeq aernaeq-aer uqduq tanqnymr-anr yawqjawr navluf guiqlanq shar caw ma. Aqda Miqyaer-or laer uqduq tanqnymr-eu siq bijawr le-eu tsawrhaq nawr tserdov naeqlaf laer, uqduq tanqnymr-eu siq-anr lafkhoer aqjox uvlanr le-eu, aqjox bi uvlanr le-eu, aqjox bi maeqdav le-eu yawqjeq navluf nawr sheuqghae naeqlaf laer guiqlanq shar shar aqyuif aqnyir ngamaf yawqha nav gataeq gataeq guiqlanq shar nya laer-aq. Mawrmeuq pawnae jawr-eu tsawrhaq mrle jawr mae jer laer yagaq-euq mae. Yagaq nar pov duidui ma, laejae nae pov nmq ma yawqkhof nav hawmya khof ma gar pov nmq-eu oeqkhof ngaq khof-aer ghaq byanlar ma saqlaq pov nmq-eu shaq-eu. Aerkhawf ni maqza lar-a lawq, Miqyaer teumyani par zanq naeq-a siq. Nar tov-aer khawf ni tsuif nuikhof nga aernar guiqlanq tiq huiq-aer lawq, guiqlanq tiq huiq-aer, guiqlanq shar shar pov nar mawrmeuq pawnae heulof-aer mr-eu heulof mrnya heulof nya dovle mae jer laer aer, heulof nya jawr nga jer aernar nuikhanr zawr zawr shirlar nya. Teumirnae laejae nae tiqtawf tiqtawv pov nya laer tov pov tsaqle-awr pov zale maqle, pov zale-aer nae sheuqkeuv lef nar ngaq jir narkhanr shir mir-a. Oekeuv nae haw nga deur mq diq nya, khar bae jeq diq nya, zaq-ar lavlur lavcae janr nya, zaqmiqzaq miqsawr yawzaq-aer Jarlif dzaw cof-eu tsawrhaq za-awr, yawqjeq navluf mrnya sharnya-eu puqle nga laer guiqlanq huiqma laer Miqyaer guiqlanq shar shar-aer, pu pu-anr heulof ghae loq-eu shaq le laer, pu pu-aq nganyaf taer jawr naeq-aq maqghaq laer, nganyaf nar kadaef nya khawf lav-ir nga laer, nganyaf nar tiqjeq huiqlar manrlar ni maqjanr nya nya Aqda Miqyaer-or laer shar shar-aer, heulof janr nae shar za-euq ma laer aqyuif aqnyir deuq heulof bisiq ma. Heulof janr nae Miqyaer nae heulof sheuqghae le-awr heulof sheuqdzoer le-awr nae, heugar nganyaf mr-euq gar nganyaf mr ngaeq-aer heugar bymr tawf le ni Miqyaer nae laeqhmq naeq-euq mae lawq, yawnyaf-anr jir ni lawq. Ngar nar aqbur saqlaq ma laer aqbur aqli saqlaq laer kur le-ar lawq. Ngar nar tsawrkhof khawvlar-euq mirnae zaqdeuq-anr nar aqbur aqli laer kur-eu teu nuikhanr yawdui shir nya ngaq-anr khoermirnae, ngar aqbur saqlaq ma laer aqli saqlaq laer kur le. Ngaq-euq zaqlof par durler nae ngaq-anr ghawqshaq yawkhav gaq nya lawq. Ghawqshaq yawkhav gaq gar aqyawf mawrler nar ngaq-anr nuikhanr shir-eu lawq. Nar khoermirnae ngar aqyawf-anr ghaq bifnaeq le aqli-or laer, saqlaq nganyaf heugar jawr nae tsawrmawq jawrmawf-iq le-or de laer, nawnyaf jir ni heugar jawr nae tsawrmawq jawrmawf nae ngeur taqbyaer naeq de laer, heugar jawrnmr tsawrhaq deuq tiqnan sar tiqnan ghaq bi khavlar lawq laer, saqlaq tiq ghaq taef maeq gar yagaq-eu-aq teunav mirnav maqghov shaw le-a laer, tiq ghaq sar-ir tiq ghaq maeqpar taq ghaq-anr dzaeqler taef laer, za dzaeq taef laer noeqtmq ma laer, teumir aqyuif aqnyir deuq khawf ghaq za dzaeqler taef laer noeqtmq ma lawq. Jawryaf aqyuif aqnyir deuq khawf yawqghaq navluf-anr Miqyaer guiqlanq bif luf lawq. Yawqghaq navluf tsaqler dzoerler jeq hawr-eu ghoer-eu gaq-eu jeq nuisar of-eu jeq, Kalizaq armur maqaer, saqlaq saqma maqaer, tiqkawv lof-aer tsaqler dzoerler-awr nae, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu maeqhu paw, yawmuiq paq-aer zifdan ni mr davlef-awr nae, Miqyaer-euq shafkhanq saer dovlar nya-eu uqduq tanqnymr pyeuflar taef-a laer, Miqyaer-euq shafkhanq saer dovlar nya-eu Kalizaq armur pyeuflar taef-a laer noeqtmq mir-a lawq. Ngaq jir ni lawq, of-ir nga laer guiqlanq shar caw ma lawq. Aerkhawf ni ngaq-euq paeqzaq aqyawf nar-aq, ngaq nae haw-eu ghaq lawq. Aqyawf jir ni yawkhav mrnya paq-aer maqghae nga laer heulof noeq nya. Aqyawf nar nargawr yawmyaq lawq. Nargawr yawmyaq mir-aer kharngeur jeq nar-eu mirnae javghaq teumyav myav maqsiq dzaq nmr-a. Aqyawf nar javghaq teu ardzaeq dzaq dzeur-eu mir jeq nga. Aqyawf uqduq nmr khawf yawkhav maqnoeq ganr coer laer, naqbawr jir yawkhav nar coer aqyawf naqbawr nar nmr jir 30 khof dzaeq-ir mae. Kar nar naqbawr teu hmq jir tsuif nuikhof nar par bawq-ir nya jir aqyawf-aer nya lawq. Maqdanr nya laer aer laf nar khoermir-aer, Miqyaer taq laer aryaq tsaqlar-euq jeq nga laer nawq-anr maqmr nya khawf Miqyaer mr laer maqaer-a laer ngar jir heulof-aer naeq le aqyawf-anr lawq. Nawq aryaq tsaqlar-euq jeq nga laer yanaq nga nya laer, teulof-aer nganyaf heulof bawqdzaq nmr ma. Nar teumirnae-euq aqyuif aqnyir deuq-awr lawq, yawqghaq navnaeq-aer luf heulof-aer-euq guiqlanq huiqma lawq. Yawqghaq navnaeq-aer luf heulof jawr nae-euq heulof dzaqtaf dawrtaf-anr nae heulof yawqghaq nav bisiq nae jawrlar-eu, yawqghaq nav bisiq jawrlar-euq lof-aer of-ir ngae khawf aqyuif aqnyir yawqghaq navluf bisiq bimawr nae, yawqghaq navluf laqkhaq tiq caer tiq ghoer tiq tav-aer dzaqtaf dawrtaf-anr nae of-ir ma laer heulof-aer noeqtsaev taq-awr nae yawqghaq nav-anr luf heulof-aer kurgaq-euq ma lawq. Aqcawq aqnyaf jir ni lawr, saqlaq lof aqnyaf jir ni guiqlanq huiqma. Haq myanr nae aqyawfnyaf nae mrlef-eu tiqjeq dawq of maqdov haw-a lawq. Tsaqler dzoerler jeq jav-awr nae yawqghaq nav laqkhaq tiq caer tawr mr mawf lef-euq ma. Aerkhawf ni maqpar ghae nya mir-a lawq. Zaqsiq tsawrganr dzawq-euq khawf maqjav-eu uqtaf, arjeq aryaq jir lar-euq mirnae maqpar ghae nya mir-a laer, Heunav taef mir-a laer aqyuif aqnyir deuq-anr heulof har shar ma arlawq. Guiqlanq huiqma de, tsaq-eu jeq-awq anr maqtsaq jeq-awq anr jeq mir-a arlawq. Ardzaeq ngaeq myanr dzeur mir-a arlawq. Nawmaf yawqghaq nar ngaq nae ngaeq-eu heu maqtsaq jeq anr nar khawfni, iqbax taqtaq naeqlaf arlawq. Yawqghaq navluf-anr iqbax pyaeqnaeq laf. Haqmyanrni ngaeq myanr-eu mir-a, maqtsaq jeq khawf anr maqyaef jeq khawf anr jeq mir-a arlawq. Guiqlanq huiqma de.